I'm here today to warn Joy. Joy should stop chatting me. Joy should stop chatting me, telling me to leave his husband. Is he your husband? Is somebody husband that you're claiming that is your husband? When you know that this guy is married, what did you do? You forced yourself on him. And now you're telling me I should leave your husband. Don't you know that the same way you force yourself on a married man, another lady will do the same? But I'm here to warn you today because I have this child. But if you ever in your life chat me again, Joy, if you ever in your life tell me to leave your husband again, to God, I will expose you online. I will send all your chat here online. Then I will pack my things and come to Lemon's house so that all this gbas gbos that you're giving Mary, I will come. Me and Mary will join hand together and fight you. So better you respect yourself. If I ever see your chat again, you will see me in Lemon's house, and me and Mary will join hand together and deal with you. So you should better respect yourself. Eru gbegbe. My country people, wonder dem say shall never end. Madam Alice Baby, wetin I hear say you talk? You wan go do wetin? You wan go join Mary Rahim fight Joy? Wahala dem say be like jingle bell. My country people, welcome back to my channel. The video wey be so una just watch just now, na this Alice Baby na e drop am, and na 1 minute video. Abeg, make person no dey come dey tell me say, "Madam, abeg, make we watch the full video finish, or make we listen to the video." Na 1 minute na e be, na I still carry come give una. Okay, na ma, make we enter the main koko wey be say e dey ground today, my country people. Una remember this girl wey dem dey call Alice Baby? Na the girl wey be say e come out few weeks ago, come dey cry for inside social media, come tell us say Lemon don knack am pregnancy. My country people, una remember this girl? Na e be the girl wey be say e join Alex shoot the movie wey be say Alex, wey join Lemon shoot movie wey be say dem drop early this year, my country people. Wey be say the movie no come sell, when Lemon come dey beg all the social media say, "Abeg, make una go watch the video. If una watch am, e go give una giveaway." Still yet, nobody gree watch am, my country people. Na this girl dey inside that movie, my country people. When dem dey inside the hotel, the girl come talk am say Lemon carry am go one kukere hotel wey take knack am, come give am belle, my country people. Since then now, the girl don dey cry say make Lemon come take responsibility of the pikin wey be say Lemon give am. Lemon no gree dey answer. E no dey pick e call, my country people. Wahala dem say e be like jingle bell. This girl now don come out now, now, now. Dem say Joy Sekani go dey private chat this girl, my country people. Dem true true use am make parable for our village say person wey get something go loss, e no go too pain am, e go bear am. But person wey see am carry, e go come dey carry am gegege. If e wan loss am, the thing go dey pain am. Na im be this matter so. Joy Sekani, you wey be say you pass window enter house, you wey be side chicken, na you still carry go dey private chat Alice Baby say make e leave Lemon alone. Alex first talk this matter, we no believe o. Now na this girl don come out come talk am by herself o. This girl don first call Alex few weeks ago, tell Alex say make e tell Joy, make Joy stop to dey private chat her, make e tell Joy, make Joy stop to dey send am message, my country people. We think say na joke o. We no know say na truth na im this girl dey talk, my country people. Wonder dem say e shall never end. Mary Rahim wey be say na im get the husband wey we dey talk, Mary Rahim no even dey send una. E no even dey know whether person like this even dey exist for inside social media, my country people. Una know say na this girl na im Lemon come dey use im tongue take dey lick im ear that time, my country people. When Mary come dey talk am that day say for the movie set, when come dey judge dey give Untouchable abi who, Dicky Famous, when come dey tell Dicky Famous say Lemon go dey follow another woman. Say the part no even dey inside the movie shoot. Na this girl na im be o. Madam, now you come cry come out, come dey tell us say na now Lemon no dey reply you, or Joyce Ekani dey private chat you. Wahala dey say be like jingle bell. The one wey you talk just now, say you dey say you go just, if Joyce Ekani private chat you again, say na so you go take go meet Joyce Ekani, you go pack your things go there. Just tell us say you dey your mind to pack go there before, so that we'll just know. No be the one wey be say you talk am say you wan go meet, go join Mary Rahim, go take go dey give Joy gbas gbos. Who invite you? They come there, or you wan come dey try to let us know now? Na you be the third angel wey wan go save Lemon for that house. The way wey Joy fit take talk am say na she come dey give Lemon rest of mind, abi? Now na your turn for you to go there now, go rescue Mary. Mary no need rescue. If you wan just go there, go there on your own. They will just start your own chapter again. Your own chapter will be the third chapter. We know. No be say you say na so you wan go join Mary Rahim. Abeg, you dey tell Joy say Joy open, na so Joy open e punana pununu for Lemon. Okay, now we know say wetin Joyce Ekani do when be say e take open e punana pununu for Lord of Lemon. We know say wetin you do say e no good. That one now, e karma don dey visit am small small. E don dey receive the punishment wey be say e use e hand, e two hand and e two leg take draw by himself. E don dey receive am. Go see wetin dey happen to am now. Na so dem dey draw draw that one, dey follow ground anyhow. Mary go draw e hair today. The next day, Lemon go draw am. She never know wetin dey hit am for the other side. For im mind now, e go still say dem dey do am bad. E no go know say na wetin she sow, na she dey reap so. Wahala no too much. Wahala dey say e be like jingle bell. Yes o, I go must talk because na una wey dey inside social media, na una dey carry market come dey give us every day. Na una dey make us dey talk. So na our duty to dey talk, dey put for the matter wey be say una dey carry dey come. And you now, you come come out come dey judge Joy. Na so Joy open punana pununu for Joy. Okay, madam, before you open your own punana pununu, you no know say Lemon don get wife? Abi you no dey inside this blue app, you no dey inside social media wey be say you dey see am since then say Lemon dey with Mary Rahim. E still dey with another one for house wey be say pass window enter his house. Wetin come make you open your punana pununu wey be say you come allow Lemon enter? And na you talk am by yourself say Lemon, you and Lemon go one happy, one hotel like that. Wetin make you follow am go there? Na you be the only girl wey dey inside that place? We see that movie say no be only one girl dey that place. Una many wey una gather shoot that movie. How come na only you come follow Lemon go happy side wey be say you go open your kpekus for Lemon make e come knack? If una dey judge, una judge person, make una first sit down. If you point one finger to person, the rest one go point to you. Na the same thing wey be say e hold Joy, na e hold you. So you be like say your own even pass, because I no know as I wan take talk am. You wey be say dem don pay you, oya come join us shoot movie. You don enter now, open your punana pununu, begin to dey show us the results wey be say you take get belle, say Lemon no gree answer you. Wetin you expect? You never see say dem don dey throw Lemon go up and down? Lemon now, as e dey there so, e dey ask God say wetin e do. In fact, Lemon dey beg say God forgive am anywhere wey be say e don offend am, say make God have mercy, because Lemon don really, either it's in the sight of God, in the sight of man. Wetin Lemon do Mary na very wrong thing. I no know as I wan take put am. So no even think am for mind say as Lemon dey there na say e go even come out or e go come reply you say na so you get belle or na so you wan do one or two thing. So madam, abeg pack well, yeah? No use our Mary Rahim take shine. Even if you like, now till tomorrow dey talk am say you wan go join Mary Rahim, you are not invited. And if you still decide say you wan invite yourself come Lemon house, we go make you our fourth content. Make we still take dey create dey go for inside social media. You hear me? My people, no be small thing o. I believe say una don hear wetin this madam come out come dey tell us say e dey ready, e dey pack, e dey go Lemon house, make e go join Mary Rahim give Joy woto woto. My country people, this Joy Sekani, eh? I first talk am, the third one wey be say e go come join Joy Sekani for that house. Joy go too collect woto woto for their hand because na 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 Joy never know wetin e put himself o. E don tell us say she na Nollywood actress na im she be before. Na Lemon na im just hold im career wey make im no dey sell for market again. Now na another one dey come wey be say e wan come dey sit down top of Joy head. Anyway, my country people, una don hear wetin the girl talk, abi? Make una no forget to leave una comment o. Make una leave una opinion, make una tell us wetin una think concerning this matter so wey be say our Alice baby come out come dey tell us say Joy Sekani dey private chat am, make she stay away for Lemon. Say Lemon na im personal property. My country people, I no really understand o how Lemon take be Joy personal property, my country people. Alright, my country people, I will see you guys next time, my latest update. Na bye bye o.